Ferfiersbedriuw Arriva lit fan 1 april ôf mear bussen ride op ferskate linen. De provinsje keapet de ekstra busritten yn neidat ferskate doarpen klage hienen oer de nije tsjinstregeling. Sommige buslinen slute moarns net goed oan op de skoaltiden en ride middeis hielendal net. Ynwenners fan Ferwerderadiel meie har op 29 maaie yn in referindum útsprekke oer in mooglike weryndieling. De rie wol fierder mei Dongeradiel, Dantumadiel en Kollumerlân. De fraach is oft it in folsleine fúzje wurde moat of allinnich in gearwurking op amtlik nivo. By in brân yn in appartemint oan de Schritsen yn Harns is in man ferwûne rekke. De brân ûntstie fan 'e moarn om in oere as njoggen. De plysje wie gau te plak en koe in hûn út de wenning rêde. De brânwacht hat koart dêrnei ek de bewenner derút helje kinnen. De Lytse Tsjerkstrjitte yn Ljouwert is opnij keazen ta leukste winkelstrjitte fan Nederlân. De Ljouwerter winkelstrjitte krige de measte stimmen fan it winkeljend publyk. Yn 2010 waard de Lytse Tsjerkstrjitte ek al de leukste winkelstrjitte fan Nederlân. Jûn is der kâns op wat rein. Fannacht wurdt it drûch, klearret it op en leit de temperatuer krekt boppe it friespunt. Moarn buien mei kâns op wat wiete snie. Der stiet in matige oant krêftige noardewyn en oerdei wurdt it sa'n 5 graden.